mazé añárar Abu Majid sáb thaimor uore añár fura koumoré buzái diyé, fura koume buzí fare fán, yíanor mazé beca beci cúkuriya. Aró oinno oinno midiya bái ainte yíanor mazé beci asé, añárar Abul Kasim bái, endilla Abdul Hái bái, Nur Fattor Killa, aró oinno oinno midiya bái ain beci asé, murubbi ókkol koumor ham goródde. Ó Abul Kasim báiye hailla ekkán ziyán hotá hoiyé, toi yían to onora añára beggúne fúnira, ziyán niki Nur Háfeze gurufór mazé ki, gurufe gurufe ki hoódde, ítara eggúa komiti Rengun loi dua, ítara zibá komiti hókumote banai diyé hoór. Alhamdulillah, koumor ham goillé yían beca beci cúkuriya. Agor dóil no fániri, agor dóil no fán, ziyán niki Kukuling tara manúic diyé, endilla Rengunya parti ókkole militarir mazé manúic loiyé, hodún fuain mari félaiye de onora añára beggúne dekkí. Fuain únor kemor mazé ítarare baf mare juab di faijjé né? Ítara inor honó sual, honó sualor juab diyé né? Hodún fuain mori giyói. Toi Mondure Gebbo Sidongore kobza gorí buli hoi, endilla NDF or mazé fuain loiyére hodún fuain Malaysia giyói, daiyói, mari félaiye. Endilla Mondure kobza gorí buli hoi, endilla Kukulin tara manúic diyé, hodún fuain cóhid ói giyói, hodún fuain mari félaiye. Yíanor mazé ítara abar Nur Háfez tara ziyán abas der, yían ítara Rengunya parti ókkol aikka hom mazé aiyér ká abas di no farer. Na bóle endilla endilla tuáñra Ruáingar fuain aiyó, endilla endilla mani añárattú Arkanore kobza Mogót asé, endilla Ruáinga musolmanore beci zulum gorér, tuáñra aiyó. E hoi senelottu abas dito hoó na, tuáñra edecitta, tuáñra Ruáinga táironda hoi abas dito hoó na. Yá ódde abar ítara añára Bangladecor hókumot uddá, Bormar hókumot uddá millé, añárar loi añára eén goijjúm de, añára eén goijjúm de, hoi tará ziín furan ódde, ziín arusur bái ain accíl, aijja koumoré hoinla hoinla gorí aiyé de, hondilla zulum goijjé de, kemor mazé ARSAr fiçor uore tulí dite añára onora beggúne dekkí. Yíantu ekkán cánti óiyer ar yá abar ódde ítara leis neeli aiyé de no ne, Onzawin tara, endilla Dil Mahamod tara, endilla Nur Háfez tara, baade Moulovi Dil Mahamod tara, baade endilla endilla honno honno Modinattu suañs zonor leis neeli aiccé. Te ítara koumor muúntu ai houk, no bóle, "Ó bazi ókkol, añára beci duk faiyí né, añárar road map endilla ya." Endilla koumore ya sur gorí gorí ódde abar Bormar military loi hotá hoiyóre zodi abar kemor mazé hodin ocánti goillé, te yían ekka beci koumolla ocánti no né? Ziyán tarálla bála deké, te koumolla bála dekér, yían muúntu aiyér houk, añára endilla goijjí né, endilla hotá hoiyí né, añárar loi endilla hotá hoiyé ya. Ya hoggúa bái ain dóre endilla Rengunottú passport dibo hoór. Passport kiyólla dede? Passport íba te hailla binna hári loi fare. Zinsi agottú táironda hoó, Ruáinga táironda hoó, yían elan gorí dito hoó. Yían kucíc goró bái ain, yían bútoror hóbor onora fúnodde no né? Abar koumor bútore ekkán fosat óibo, fura koumolla faida óile yían taráre muúntu ai hotá luwa sura gorí ar honó hotá nái. Ruáinga koum íba beci duk faiyé de no né? Hás gorí añárar Abu Majid sáb, one yíanor uzu nozor do, one yíanor fura koumoré buzái do. Kiyólla añára furikkare do, nize tuillíyo, nizor koume tuillíyo, nizor ódde Bormar hókumote kessú iín beci cóitan íba, Bormar hókumot íba. Onora ekdá barbar hoódde no né? Moge hátot loiyóre Bormaye zulum goijjé, Mogore hátot loi, Bormare hátot loi Moge zulum gorér. Aijjó foijjonto ki gorédde onora añára beggúne dekídde no né? Yíanor mazé koumolla faida óile, muúntu ai hoitó hoó, añárar loi Bormar hókumot loi eilla ekkán agreement óiye, onora fura koumoré yían buzái dir, onora fura koum yíano tái sáñt do. Yíanor mazé fura koum kúci óibo. Luwa sura honó hotá nái eçé, fura duniyai loiyóre ekkán agreement goríyore ham goró. 70 bosór koumoré zulum gorí aiyé de hodún manúic ódde, kemor mazé hoinla zulum goijjé de, militarir manúic de, Mog bagir manúic de, añára Mog bagir loi millí mastor Ayub tará hoiyé de no né? Yá yó zodi eén goródde óile yían fura koumor uore hottór ekkán los. Ótolla hoóidde fura koumoré muúntu loiyóre, fura koumoré sáñt loiyóre, Allar modot loiyóre, onora muúntu mumikká zo, incáallah, onorar fúañti fura koum sáñt táibo, Allar modot táibo. Yían eriya onora midiya bái yían, yían tulí dóro, iín hot uggúa maiyafua uggúa ki ekkán hoiyóre hezabor babote, ikkár babote, iín loi oinno oinno gurufot bout dahá zadde, yían iín loi fori táker. Íba giya goródde yían alem ókkole ítara, íbare endilla maiyafuain alem asé, endilla añárar uzur ókkol asé, tará juab dibo. Añára onora zodi iín loi mazé time pass gorí, ítara ki goittó sadde, Nur Háfez ai hoódde no né direct. Añárar fúañti ehón Bormar hókumot asé, Bangladecor hókumot asé, añára ki gorí de yían tuáñra só. Añára ki, tuáñrar ki gorí sai hoór, dóñk diyére hoór. Ekkán fura koume cánti faban tará hotágin nohó. Yíanor mazé bazi ókkol ekka kiyal do na, Allar waste, Allar waste, mozlum koum íbar ekka basai lo na. Hodún fet falibólla buli, uggúa bente fet falibólla buli, ódde ziín lekáfora zane, ziín duniyabi levelor mazé ham goré, tará zodi mozlum koum íbare einla gorí gorí, zulum gorí gorí, aijja foijjonto añára ekbare añárattú asé ki ar sab lenda gorí félaiye. Yíanor mazé onora ekkán kiyal gorí, Allar waste koumore basai lo. Aiyóre muúntu special hoó, statement or sáte añárar loi einla ekkán agreement óiye, endilla endilla añára ham gorí, tuáñra yíanor mazé sáñt do. Forók gorí ar o fáthi, o fáthi, e fáthi forók gorí ham nogorí Allar waste goró. Hone ba, hone ki loi zai faijje, dháñr manúic mori zar goi de ki loi zai farer. Nizor fuzi aindóre hábaibolla bóli aijjó zodi koum besibálla kucíc goille, yiánor uzu onora kiyal goró. Rohingya koum ibáre ar duk dibálla ar sogór faní félaibolla kucíc nogoijjó, sogór faní fusí loibálla kucíc goró. Yián in koumor ekkána Allar waste basai lo bái, yián in zetará koumor ham gorór kiyólla, aijja ARSA tonzimor zimmadare 8-10 bosór lóti fura koumore challenge di di video sáñte Allar loi wada gorí gorí ki hoódde, íbar bútore honókkan giyan nái de, ótolla koumor hókkan keéngorí loibó, koumore fura koumore muúntu ai keéngorí hoór. Te ítara Renguinna faáthi ókkol eçé umorat aiyér, endilla eçé zetará agor furan koume biccác nogoré, koumoré dúka di diyére aijja foijjonto koumoré dúka dibálla sar, tarár diyére abas di abar. Te zeén niki Ali Johar bái tará endilla Rengunottú aiccé, aikka homma zai, ógumote homaz kom abas nodile tará ká di nofarer. Añára Mogore Moge añáráre zulum gorér, maa boinan Arkanor mazé guzorer, maa boinan Arkanot asé dún nalai der. Aiyó añára beggún miliyére añárar Arkanoré, añárar Arkan añára kobza gorí. Eé hoi hókumotor di elan goitté hoór. Hoilla militarir mazé gólibo, hondilla hókumotor mazé góliyére, yar agó gólle de ítarare honókkan tairon dain dila, honókkan document diyé né, honókkan card diyé né, mani loiyé né hókumote, ódode nizor koumor di nizore hodún fuain cóhid gorí felaiyé. Tará abas node, endilla Renguinna faáthi ókkol muúntu aiyére abas noder. Eçé zetará koumore biccác no, koume biccác nogoré ítara abas der. Te inor bútore hámaka honókkan gorbot asé, endilla muúntu ai abas dito hoó. Ó bazi ól, endilla añára yián Arkan, yián añárar aiyó, muúntu añára beggúne miliyére añárar Mogor zulum gorér, aiyó mari. Kiyá to endilla abas dile moto tarár Moge target goríbo, tará muúntu ai nohór. Eçé ódode koume zetará biccác nogoré ítara muúntu aiyére abas dedde, Abul Abes tará hondilla Mondure kobza goríbo, age bade Busidongore kobza goríbo, bade inti bar mulukor mazé mal input goríbo, bade inti 60% tará háibo, 40% hókumotore dibo, jos hódiba hókumotottú táibo, beggín ítara road map banai félai edé none, ziín koume biccác nogoré. Toi Rengunottú zetará ham gorér ítara aiyér muúntu aiyér hoitó hoó fura koumore ekkán cánti fafan. Kemor mazé zeén ar fozza nofan, maa boin duk nofafan, zero pointor mazé hoilla luksan, fura koumor hottór ekkán luksan, hodún manúic mari felaiyé, fura hodún cántit accíl de, Rohingya musolman taráre torottu betor gorí felaiyé. Tui muúntu ai nohoiyére ar hodúnor diyére abas don mani, ín fura koumoré luksan goron.